Ministru Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, hirus empreza Ritz Unipessoal ne'ebé kaer obra konstrusaun uma dignu iha suku Tapo Memo, aldeia Tunubibi, tanba foin atinje pursentu 20. Vise-Primeiru-Ministru Assanami hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin hala'o inspesaun direta ba konstrusaun uma dignu iha aldeia Tunubibi, suku Tapo Memo, postu Maliana, munisípiu Bobonaro, iha sesta-feira ne'e. Durante tinan 2024, Ministériu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária hahú konstrui uma dignu hamutuk 90 iha munisípiu haat, hanesan Lospalos, Manatuto, Bobonaro no Manufahi. Portantu, husi munisípiu haat ne'e, konstrusaun uma dignu iha aldeia Tunubibi, suku Tapo Memo nian, maka la hatudu progresu di'ak. Tanba ne'e nia parte husu ba autoridade lokál, xefe suku no xefe aldeia sira presiza koopera hodi apoiu empreza Ritz Unipessoal hodi aselera konstrusaun uma dignu iha munisípiu Bobonaro. Ha'u mai haree fila fali i ha'u fó atensaun ona ba kompañia tanba fim de maio tenke selu ona. I sira tenke aselera lalais fatin. Iha tempu badak, ohin mós ha'u telefone kompañia, ha'u haka'as ona, i ha'u husu para xefe aldeia, ha'u xefe suku mós koopera, karik presiza para atu apoiu tan para atu bele aselera lalais, prontu, buka dalan hotu-hotu para sira bele aselera. Tanba tuir loloos ne'e ho uma ida-ne'e ne'e halo iha fulan haat tama to'o fulan lima másimu ne'e, ne'e hotu ona. Baibain ema kuandu hatene, i ne'e la presiza, ema na'in lima ne'e mós pasa hela para atu bele halo. Ne'e normalmente iha fatin seluk mós ema halo hanesan ne'e. Ne'ebé, loloos ne'e bele, mas prontu, ohin rona katak dala ruma kompañia maka tarde uitoan tau materiál ne'e, ne'ebé prontu, iha tempu badak ne'e sei halo koordenasaun entre xefe aldeia, xefe suku ho kompañia, i mós ho traballadores ne'ebé maka iha ne'e para tenke aselera lalais, tanba ita tenke halo hotu iha tempu badak. Karik problema tanba sá? Karik iha enkontru ne'e maka ita sei haree karik problema finansa ka, ou problema saida husi kompañia. Tanba depende husi traballadór sira ko'alia dehan materiál maka la mai lalais. Entaun prontu, ita sei halo koordenasaun mai. Ne'e la'ós primeira vez ha'u mai, ha'u mai dala hira tiha ona i ha'u husu para aselera, ha'u husu para aselera. Uluk ha'u mai uluk, sira dehan tanba tempu udan, ou tanba tempu dehan estrada ba ne'ebá ladún di'ak. Ne'e mak uluk ha'u dehan, se la di'ak, labele halo to'o iha kraik ne'ebá, iha oin ne'e uma aat barak. Sama la halo ne'e. Ne'e hotu, tanba koordenasaun ne'e entre tékniku husi ministériu nian, ho xefe suku, xefe aldeia, ho mós kompañia. Sin. Ne'ebé ita sei esforsu i hanoin semana oin, ha'u sei mai fali tan para koordenasaun entre kompañia, xefe suku, xefe aldeia, ho traballadór sira. Sin. Ne'e tenke aselera. Sin. Tanba fatin tolu seluk, prontu, ne'e sira aselera di'ak liu kompara. Enkuantu tékniku empreza konstrutora Ritz Unipessoal Lda, Olandino dos Santos afirma, uma dignu iha aldeia Tunubibi, suku Memo, hamutuk 25, ne'ebé hahú iha Dezembru tinan kotuk. Uma dignu ida-ne'e iha munisípiu Bobonaro, suku Memo, aldeia Tunubibi. Ami totál, ami uma iha ne'e, uma dignu, uma totál 25. Ami hahú ami servisu iha Dezembru 2024. Até agora, 25 ne'e iha 18, 19 mak hahú komesa hotu ona, sei hela neen, neen seidauk. Hanesan ohin. Tapi di ruang itu na. Tanba ami iha falla husi iha materiál. Kuandu ne'e, uma 25 ne'e, nia porsentu iha uma 20. 20%. 20%. Oke. Bem. esforsu ami-nia an atu bele finaliza iha data ne'ebé ita mensiona tiha ne'e. Iha uma dignu 19 maka iha progresu di'ak no besik hotu ona, maibé sei falta neen mak seidauk tanba fallansu materiál. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.